Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ selâmı üzerinize olsun. Bugün de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevaplar bermege tırışacaqmız. Bugün bizlerge soraylar, deyler ki, Ne içün qursaq üstünde yuqlamağa mümkün degil? Kerçekten qursaq üstünde yuqlamaq doğru degildir. Bunı doktorlar da añlatır, çünki kerçekten öyle yatqanıñız vaqıt bazı basınçlar ola, bunlar da bizim sağlığımızğa zarar ketire bile. Bunıñ yanında da din boyunca baqqanıñız vaqıt kerçekten Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qursaq üstünde yatmağa yasaq etkendir. Bir keresinde Hazreti Peyğamberimiz bir mescitke, camige kirgeni vaqıt, qursaq üstünde yatqan bir adamnı körgeni vaqıt, kerçekten onı turğıza ve ayta ki, o şekilde yatma, çünki Allahu Taalâ böyle bir yatışnı sevmey, dep buyura. Ve bizge er şeyni ögretken dinimiz, Hazreti Peyğamberimiz aslında nasıl yatmaq kerek olğanını da çoqça hadislerde bildire. Epimiz bilemiz ki, müslümanlar olaraq biz yatqanımız vaqıt sağ omuzın üzerinde yatacaqmız, Yani yatqanımız vaqıt da qıblağa qarşı böyle baqacaqmız, o şekilde yatmamız kerek ve öyle yatqanımız vaqıt kerçekten de Allahu Teala bizlerge yardımcı ola. Bunıñ yanında da yatmadan evel er vaqıt dualar etmek kerekmiz, dualar oqumaq kerekmiz ve öyle yatqanımız vaqıt da zaten bu yatış şekli bilesiñiz, em de er yerde müslüman yatışı öyle ola ve asıl olğan da mezarlıqqa da qoyulğanı vaqıt aynı şekilde müslüman adamlar yatqızdırıla, çünki dinimiz boyunca İnsannıñ yatmaq kerek olğan şekli o şekildir, yoqsa qursaq üstünde yatmanı bizlerge Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaqlağandır. Bunlarda balaban hikmetler bardır. Bizlerge de Allahu Teala Hazreti Peyğamberimizniñ aytqanı şekilde yaşamağa, onıñ sünnetine uyğun davranmağa nasip eylesin. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun inşallah.